Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Һеҙҙе Сөмбөл апай, Алмаз һәм Әминә сәләмләй. Әминә биҙәүестәрен күҙҙең яуын алып тора. Шул хәтле биҙәүестәрҙе ни эшләтәһегеҙ, ҡыҙҙар? Тағабыҙ. Шул-шул биҙәүестәр генә уйлап тик йөрөйһөгөҙ. Юҡсы. Хат килде. Асайыҡ. Сәләм, дуҫтар! Һаумыһығыҙ! Һорауҙы тыңлайыҡ. Сәләм! Сәләм, минең исемем Сулпан. Ынйы аҫыл ташмы? Эйе, бәләкәстәр. Ынйы ҡайһы бер диңгеҙ ҡабырсаҡтарынан һәм йылға моллюскаларынан алына. Аҡ, алһыу йәки ҡуйы һөт төҫөндәге затлы, перламутрлы матдә бөртөгө. Уны аҫыл таш тип әйтһәләр ҙә, ысынында ул сапфир, зөбәржәт, рубин һәм башҡа аҫыл таштарҙан ныҡ айырыла. Нимәһе менән? Ынйы тере организмдарҙан барлыҡҡа килгән берҙән-бер тәбиғи сығышлы органик аҫыл таш. Һәр ынйы үҙенсәлекле, ике бер төрлөһө осрамай. Асып ҡарағыҙ, бәлки эсендә ынйы барҙыр. Нисек барлыҡҡа килә? Ынйының үҫеше бер нисә айҙан бер нисә йылға тиклем дауам итә. Уның үҫешенә һыу торошо, моллюсканың ҙурлығы, төрө йоғонто яһай. Уртаса ҙурлыҡтағы ынйы яҡынса 5 йыл формалаша. Ҡабырсаҡҡа ваҡ таш йәки ҡом эләкһә, моллюск уны үҙенең лайлалы матдәһе менән уратып ала. Шулай итеп ҡабырсаҡ эсендә матур ынйы барлыҡҡа килә. Аҫыл таштар өс төркөмгә бүленә. Ҡатын-ҡыҙҙар элек-электән кейемдәренә, биҙәүестәренә мәрйен, тәнкә, ынйы, аҡыҡ тегеп, төҫлө биҙәктәр менән семәрләгәндәр. Бөгөнгө көндә ынйыларҙың 95% махсус фермаларҙа үҫтерелә. Уны үҫтерәләр икән, белмәгәйнем. Һе, шуны белмәй инеңме? Юҡ. Ни бары 5% ғына тоҙло һыуҙа үҫтерелә. Әлеге ваҡытта ынйынан нимә генә эшләмәйҙәр. Төрлө-төрлө биҙәүестәр, хатта сумкалар. Урал Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. Яндыра үткәргән нур, тик тормас шулғы аҡ нур. Ҡупшы иркәһе ихнур, бәлем тоҡса яуый нур. Ямғыр ташы. Нурбостан кибеп бара. Ә был икәү ултыра һут һемереп. Янур һеҙҙе һыу һибеүсе итеп ҡуйҙымы? Ҡуйҙы. Ҡуйҙы. Шунан? Шул, ямғыр болото юҡ бит. Әллә ҡайҙа тайған? Ҡуй инде, хәл бөттө. Хәл бөттө. Үҙебеҙ кибеп барабыҙ. Табып, ҡыуып алып килегеҙ ямғыр болотон. Башҡа саҡта ҡамсы һелтеп йөрөргә шәпһегеҙ бит. Болоттарҙың үҙ юлы, Ихнур. Хм? Ерҙә ей ташы бар. Ямғыр яуһын өсөн ей ташын һыу менән йыуыр кәрәк. Так, так. Башланды Һомай әкиәттәре. Кит бушты. Тотош халыҡ йолаһы. Ышаныу буш булмай ул, Ихнур. Ҡоролоҡ ваҡытында ей ташын һыу менән йыуғандар. Туҡтамай ямғыр яуһа, һары май менән майлағандар. Шунан? Т-т-т-таптым! Ҡайҙа таптың? Был Башҡортостан, Ғафури, Ерек. Шәп, мин остом улайһа. Нимә алып ҡайтырға, кемде ҡотҡарырға? Ергә төшөргә тиһәң, ҡып итеп тора. Анау икәүҙе ҡотҡарырға. Минән. Беҙҙә ҡоролоҡ, тай менән ҡуйға айырыуса ҡыйын. Ерҙә йәй ташы бар. Ямғыр яуһын өсөн йәй ташын һыу менән йыуыр кәрәк. Координаттар, капитан. Бала-саға. Мин остом. Хәйерле юл. Ипләп йөрө, Янур. Юҡ, юҡ, ул таш түгел. Йәшмә таштар былар. Уралда күп йәшмә. Их, ниндәй матурҙар. Бер ярсығын ғына алып ҡайтһасы, йөҙөк эшләп бирер инең, Уйнур. Ибәт. Йәшмә ныҡ ҡаты таш. Минералдар араһында алмаз ғына унан ҡатыраҡ. Урал йәшмәһе тарихы 100 мең йыл элек башлана. Был ҡаты таштан палеолит осоронда уҡ эш ҡоралдары яһағандар. Археологтар шул осорҙан ҡалған таш эшкәртеү оҫтаханаларын да тапҡан. Башҡортостанда Урал аръяғында 200-ҙән ашыу йәшмә ятҡылығы бар. Урал йәшмәһе Мәскәү метроһын биҙәй. Парижда Лувр музейында ла Урал йәшмәһенән экспонаттар ҡуйылған. Атаҡлы академик башҡорт йәшмәһенең матурлығы Александр Ферсманды таң ҡалдырған. Ғалим Илмән минералдар ҡурсаулығы ойошторорға килгән. Урал йәшмәһен вулкан лаваһы ҡатыуҙан меңәр йылдар дауамында барлыҡҡа килгән тип һанаған ул. Йәшмә биҙәүестәр яман көстән һаҡлай тигәндәр. Йәшмәне биҙгәк, оянәк, ҡан ауырыуҙарына дауа итеп тә ҡулланғандар. Яугирҙәр һуғыштан иҫән ҡайтыр өсөн ҡылыс һаптарына, торҡа, ҡайыштарына йәшмә ҡуйғандар. Йәшмә хужаһына рух ныҡлығы, зиһен үткерлеге бирә тип ышанғандар. Хоп! Сәләм. Нишләйһең ул? Сәләм. Йәй ташын майлайым. Ямғыр туҡтатыуын һорайым. Туҡта, миңә Нурбостанға ямғыр кәрәк. Мин һыулайым ташты. Юҡ, мин майлайым. Мин һыулайым ташты. Юҡ, мин майлайым. Мин һыулайым. Ҡай ерен һыулайһың? Былай ҙа еүеш. Аҙна буйы туҡтамай яуа. Ә миңә көнө буйы бейә һауырға, ҡымыҙ бешерергә кәрәк. Өшөнөм, юлсыным. Ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау, тәтәй ҡалаҡ баҙарҙа, майлы бутҡа ҡаҙанда. Ҡуй әле, Ихнур, ниндәй иген, ниндәй баҙар? Телләшә етмәһә, гөлдәрем һулып бөттө һеҙҙең арҡала. Ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау. Беҙҙең республикабыҙ аҫыл таштарға бик бай. Минең исемем Алмаз, аҫыл таш исеменән алынған. Тап шулай, бындай исемдәрҙе балалар ныҡлы, үткер, затлы булһын тигән теләктә ҡушалар. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем, бәләкәстәр. Шатлығым.